hami tutu di sipanganon. Raja nami, molo tung na malaga ho, piso ni parhobas. Ba, nang manarita ho, raja nami. Ba, i ma na tupa na boi pasahat hami nuaeng, las ma rohamu manjalo. Asa bintang na rumiris tu ombun na sumorop, anak sirsir, boru buntok singkop, pasu-pasu ni hamu hula-hula nami tu joloan ni ari on. Dison, tutu di sipanganon on, ndang na mangkolit hami, raja nami, boru tung na mangkolit hami, mangkolit hami tu joloan ni ari on. Las ma rohamu na manjalo. Sahat solu sahat mati mutian sahat ruma, pasahat hami na tutu di sipanganon tu hamu, raja nami, sahat ma tu masu-masu ma mata di barat. Mauliate ma di barat. Jala, jala. Asa i ma pangidoan nami tu Debata, asa tu joloan ni ari on, tung ma tondimuna di na mangalului angka parhata na lomak. Huhut tapomokmok di angka pansarianmuna. Huhut murmur hamu tu joloan di na laho mananduan tu joloan ni ari on. Asa dohonon ma songon sidok situatua, asa titi na tinompa, tulang-tulang pangarahutna, otik so sadia na pinatupa nami on, sai dapot Debata ma manggohi pasu-pasuna. Songon i ma hata sian hami hula-hulamuna, boti ma, dalan ma. Songon i ma, songon i ma di hamuna hula-hula nami Sinaga. Pasahat hamu ma. Jalang, jalang. Boru nami, boru ni hasuhuton, pomparan ni Sitaruhi. Boru ni hasuhuton, pomparan ni Sitaruhi. Jalang, jalang. Nang jolo na tulang da. Dua tangan pas satu. Nomor sebelah. Bama. Jangan lewat dulu deh. Iya. Saginjang, Pak, saginjang. Iya, sama-sama. Oh, iya. Lanjut, Mak. Ngapain ini? Lanjut, Mak. Mama, ngapain? On ma jambar di hita Simanjuntak. Simanjuntak, lihat, Simanjuntak. Simanjuntak. Siahaan. Simanjuntak. Ale-ale ni hasuhuton, ise ale-ale ni inong? Hutagaon. Ise ale-ale ni inong? Ndang adong ale-ale, inong pukurnia. Songon i ma di hamuna dongan tubu nami, na adong di luat on. Hupasahat hami ma jambar tu hamuna, on ma jambar tu hamuna boru dohot bere, andon ate. Pasahat ma tu amang i. Pasahat ma i nasida tu boru ni nasida. Dohot tu jolo tu amang boru. karunia, na marlas ni roha hita di parjalo pasu-pasuon ni anak. Adong pasahat hami. Roha, gokhon do sipaimaon jojor sialusan. Na ro do gokhonmuna tu punguan dongan sarisar ni Eda Ompu Sikarunia, i ma na marlas ni roha hita di bagasan sadari on, na manjalo pasu-pasu parbagasan do bere niba dohot boru niba sian huria i. Jadi andorang so pasahat hami sidua sian punguanta Arisan Tio, kesepakatanta ni eda, molo ma jo dipasahat eda puti-puti pengantin, bere nami. Jadi dos ma rohamuna, na dua hamu gabe sada ma na dipasada ni Tuhan i. Rap martangiang ma hamu mangalugahon rumah tanggamuna, hot ma hamu di naposo, dua ma hamu di rumah tanggaon. Jadi Di hamuna pamoruon nami. Sude pamoruon nami sian boru na tua-tua, boru na poso, sahat tu ibebere dohot ibebere. Songon i nang angka ale-ale. Mandok mauliate godang hami tu hamu saluhutna. Di siala gogomuna na laho rugi di pangoli ni anak nami dohot parumaen nami apalagi on. Sai sian Debata ma balos ni pambahenan na pinasahatmuna tu hami. Botima. Di hamu tulang nami, sigokhon dohot joujoumuna ro do hami hombar balokmuna. Ima dison hami sude, ima siala di na manjalo pasu-pasu tulang na poso sian bagas joro ni Tuhanta i. Anggiat ma antong nang pangidoan tu Amanta Martua Debata, asa dipasorakhon di, asa songon didok ni situatua ma antong dohonon, asa bintang ma antong na rumiris, tombun na sumorop, anak pe antong diiringi nasida, boru antong torop. Asa baen hamu ma gondang mula-mula, baen hamu gondang somba, padomu hamu ma dohot tu hasahatanna i. tulang-tulangmuna, na nidokmuna sian parparean. Olo, olo, tulang, olo. Mauliate ma di Tuhanta i ma taringot tu pamasumasuon ni boru niba dohot bere niba dison. Na rumiris ma inna tombun na sumorop. Maranak diri ma ia tu borungki, marboru torop, asa adong dongan ni nasida saur matua. Amang parmusik nami, damang ma gondang mula-mula i, laos padomu damang tu gondang somba i, laos padomu damang tu gondang sibanebane, anggiat bane roha ni Amanta Debata i. Laos padomu damang tu gondang diat-diat i. Parjolo tadok tu Amanta Debata, ala tongtong do dilehon di hita hahipason sahat tu tingki on, i ma punguanta di bagasan sadari on, i ma na manjalo pasupasu pardongansaripeon berenami nang borunami sian bagasan ni Tuhanta marhitehite naposona. Asa tongtong tangiang masitangiangan hita, asa anggiat tutu tu joloan ni ari on, i ma keluarga ni berenami, nang pingkiranmuna pe nang tangiangmuna pe tu Amanta Debata. Dison ro hami nuaeng tulangmuna sijalo tintin marangkup, Di na dohot do hami marlas ni roha di bagasan tingki on, i ma di na manjalo pasupasu pardongansaripeon hamu. Tangiang nami, sai anggiat ma tutu keluarga bahagia hamu tu joloan ni ari on. Asa ingot hamu na sian pinasahat ni nang pendeta nangkin sian parjolo i. Ingkon hami do sajabu, jala ingkon gok holong do hami. Holong i ma na mian di keluargamu, asa anggiat keluargamu gabe keluarga bahagia jala sitiruon. Dohot donganku sajabu, ingkon Jahowa do oloan nami. Parjolo do Jahowa oloan, baru pe tumahula hita. Asa anggiat keluarga sitiruon hamu tu joloan ni ari on. Asa songon hata ni situatua ma dohonon nami, tangiang nami tu hamuna bere nami. Asa tubuan laklak inna tubuan singkoru di dolok ni Buatua. Tu ari naeng ro, hasorangan ni anak ma hamu, hasorangan ni boru, donganmu ma saur matua. Asa dipatik ujur inna jolo jabu parsantian. Tu dia bere nami nang boru nami mangalangka, tusi ma dapotan angka parsaurian. Di naeng amangboru, tu hami nian, ala didothon hamu do hami tuson, dipanortor do sonari ate. Amang pande nami. Ala dison diontang nasida hami na laho manortor. Antong, baen damang ma mulamula. Baen damang ma muse tu gondang liat. Baen damang ma sampula marorot i. Baen damang ma sahat tu sitiotiona, sahat tu hasahatan i ma ate, amangboru. Olo, gabe. Ala naeng ro ma hami laho manomba-nomba hula-hula i. Baen ma Gondang ma ho partusi. Hami huhut dibaen hamu silas ni roha, marbunga-bunga tangan nami. Huhut dibaen hamuna ringgit sitio soara. Sai anggiat ma tutu tangiang nami tu joloan ni ari on, sai tu dia on na masogot tahuon ni boru nami angka aek tu joloan ni ari on. Asa dohonon ma songon sidok situatua, bagot do na marhalto, dolok na marrobean. Horas ma hami raja ni hula-hulamuna manjalo, marlipat ganda ma di hamu amang boru nami na mangalean. Songon i ma amang boru, sitio-tio i ma rade. Parmusik nami. Pajolo hamu ma amang boru, dok ma hami marmeme tu boru nami, baen ma na hot partusi. sipanuatan, baen ma sitio pe na sipadomu tu hasahatan ma. Pasahatonta tu Debata, ala tongtong do dilehon tu hita hahipason tingki on. Marsiala mantongi, ima na manjalo pasupasu parbagason, ima anak dohot boru ibanta, sian bagas joro ni Tuhanta i marhite naposona. Dison ro do hami dongan sahutamuna, dongan sausulamuna, ima na manghobasi ulaonta tingki on. Na dok do hami marlas ni roha di ulaonta sadari on, ala denggan do mardalan di bagasan dame. Di hamuna pengantin, sian Amanta Debata marhite naposona i, asa ingot ma hamuna, anggo songon na mandokkon, jatuh cinta sangat gampang. Alai mempertahankan cinta sangat susah. Jadi molo goarna rungga parrumatanggaon, memang maol do. Dohonon nami songon na dua, asa bintang ma antong na rumiris, ombun ma antong na sumorop, asa maranak ma antong hamu riris, marboru ma antong hamu sumorop. Emma tutu. Jadi hamuna parmusik nami, asa baen hamu ma jolo na ribur-riburna i, maumere. Muna ni hasuhuton nami. Jadi na memang parmusik nami. Hira nang simpul ma ulaon on, gohan nami ma. Asa gok ni parhusaudian, gok ni parhorasan di hami angka na marhahamaranggi, na maramu dohot na maranak. Anak memang parmusik nami. Baen ma gondang mula-mula i. Baen ma gondang mula-mula i, marmula do saluhutna. Baen ma gondang sibanebane, asa bane roha ni Amanta Martua Debata mangoloi angka na tapangido i. Anggo Amanta Debata, anak dohot boru di parumaen nami tu joloan ni ari on, donganna antong saur matua. Baen ma amang parmusik nami. Baen damang gondang ni siatur maranak, siatur marboru. Laos padomu tu gondang pangaliaton i. Padomu damang ma nang tu hasahatanna, asa liat sahat gabe sahat torang. Parumaen nami do, anak nami tu bagas nami, asa sahat solu ma, sahat ma tu bontean ni Tigaras, sahat ma ulaon sadari on dipatudu Tuhanta, sahat ma antong gabe jala horas-horas. Baen amang asa hutuju hami parumaen nami. Hami nang diboto hami margana, i do na niokkon angka natuatua, tintin sanggar binahen huruhuruan, jolo sinungkun marga sabinoto partuturan. Songon dia ma marga ni amparanami di bagasan hami. Boru marga Simanjuntak. Hamu tulang ni helanami marga Purba. Toho ma tutu, sisada anak sisada boru hita di bagasan partingkian on. Mansai las roha. Jala denggan tiur sude angka ulaon di bagasan tingki on, holan pamasumasu ni Amanta Debata do i. Alani di hamu amparanami, adong do angka hata ni natuatua, molo hamu di jolo, boi ma hami di pudi. Molo tong hami di jolo, hamu tong di pudi nami. I do na marampara, i do na sada siulaon, mansai las roha. Jadi dison, ampara sadudoli, godang do tuhor ni borunami dijalo hami. Jala sada ulaon do hita. Jadi patariporon nami do tuhor ni borunami tu hamu amparanami marga Purba. Otik so sadia na hupatupa hami di bagasan tingki on, las ma roha ni badanmu ate. Gabe jala horas. Pasahat. Jadi mauliate ma parjolo tadok tu Amanta Debata, ala tongtong dilehon di hita hahipason sahat tu tingki on. On ma hami tutu, i ma tulang ni helamuna. Na ro hamu tu hami di na pasahathon naung balga dijalo hamuna sinamot ni borumu i, jala dipasahat hamu tu hami, hami ma tulang ni helamuna. Mauliate tong dohonon nami tu hamuna, songon na nidokmuna i do. Molo tung adong ulaon angka na uli jala na denggan di ianakhonta on, molo hami di jolo, hamu ma di pudi nami. Molo hamu di pudi di jolo, hami ma di pudimu. I ma na tandana sisada anak jala sisada boru hita. Jadi on pe tu hamuna keluarga besar marga Simanjuntak, i ma tutu di las ni rohanta nung dipasahat hamu tu hami sinamot ni borunta on. Songon dohonon nami ma songon hata ni natuatua i. Dangka ni haudupan inna binahen pajomuran ni rere. Boru ni ise pe dialap bere i, hot do i boru ni tulang. Hot pe jabu i, hot margulanggulang. Manang ni boru ni ise pe tong dialap berengki, tetap hot do tong boru ni tulang. Jadi asa dohonon nami tu hamuna songon hata ni natuatua i. Tarlumobi tu hamuna marga Simanjuntak. Asa andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti ma inna i togutogu ni horong. Nangnang ma hita sahat saur matua, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Asa balinta pagabe tumundalhon sitadoan, arinta do gabe, ala denggan do hita rap marsipaolooloan. Jadi songon i tu hamu bere nami nang boru nami pe. Nunga manjalo pasupasu pardongan saripeon hamu sian bagas joro ni Tuhanta. Sai anggiat ma tutu gabe rumah tangga na denggan hamu. Rumah tangga sitiruon di tongatonga ni masyarakat, tarlumobi di huria i. Jala tangiang nami pe tu hamuna songon na hudok na parjolo sian nangkin. Songon hata ni Tuhanta, ia hudok dongan sajabu ingkon Jahowa do oloan nami, asa denggan parkeluargaonmuna tu joloan ni ari on. Tarlumobi tu ho boru Simanjuntak. Molo dohonon nami tu ho, molo ro ho tu bagas nami, ndang dohonon nami molo guntur hamu daong. Alai molo ro hamu tu bagas nami, angka barita na uli, barita las ni roha, i do haroroanmuna tu bagas nami. Hami ma nuaeng amangmuna na dison. Jadi marga Simanjuntak, i ma sipasaut tubu, hami ma sipasaut tubu. Jadi songon i ma nang boru, nga tangkas diboto ho, on ma amangmu marga Purba. Ate bere, boan berengki tu bagas nami. Asa ditanda jelas ise do amangmuna. Ate bere, jadi mauliate ma, ndang dohonon nami ma songon hata ni natuatua i, asa bintang riris ma inna ompu sorok di dolok ni Purbatua. Tu joloan ni ari on, hasorangan ni anak riris ma hamu dohot boru na martua. Emma tutu. Asa patuhutur ni na jolo jabu parsaktian. Tu dia bere nami dohot boru nami mangalangka, tusi ma dapotan angka parsaulian. Emma tutu. Asa sahat solu inna sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga hujalo hami be dohot sinamot ni boru nami on. Leleng ma hita mangolu, jala tongtong ma hita dipasupasu Tuhan. Emma tutu. Mauliate. Asa hujalang hami jo ampara nami, baen ma gondang na partusi. Jadi beto. Pada. Ya, kamu nama. Soalnya ada perasaan. Alai, soalnya ada pengatur Tuhanta, alai mula na hinan parjolo. Tuhanta do na boto murah. Jadi dison do, rohani, pengalian, ulos pasamot. Kalau itu, dia ma, masa na uli bu, jadi nggak tujuan non, rumah tangga ni, ima, luru, jalan itu. Jadi, sama temen itu, dia mau honon. Ada roti itu, itu logo. Baru kami untuk dulu pada saat itu, bikin horbo. Nang ma, itu sari matua, pahompu, satu nomor ini, satu nomor nono. Dalam musik sing.